Mejuah-juah man bandu kerina kam teman-teman Mamre GBKP, i ja pe kam ringan. Berikut enggo isikapken kami sermon PA Mamrenta guna tanggal 13 seh 19 April tahun 2025 man banta, si ngangkat Masmur 127 ayat 3 seh 5, alu tema membangun spiritualitas anak. Janah kekelengen Tuhan, man bandu teman-teman Mamre si enda denga muat bagin i bas channelta enda, ula lupa subscribe-ndu channel enda gelah tiap-tiap ikirimken kami materi sermon si mbaru, muncul notifikasi i bas handphonendu. Janah bagiken man teman-teman Mamre si deban erkiteken nterem denga si langa meteh kerna kehadiren channel sermonta enda. Mari kekelengen Tuhan, sibenaken alu ngoge Masmur 127 ayat 3 seh 5, bagenda nina katana. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage, ndigan pe la ia tertaluken tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Seh i jenda, jadi kekelengen Tuhan, bagi semalna sibenaken lebe arah latar belakang bahanta enda Masmur 127 ayat 3 seh 5, bagenda nina, si pemena. Masmur 127 enda ibereken judul Masmur Nangkeng, ntah pe Masmur Pendakian, ntah pe lit istilah si deban Masmur Ziarah. Engkai maka ikataken Masmur Nangkeng? Erkiteken dakam kuta Jerusalem e, kota tua Jerusalem nina, dakam i bas babo Deleng Sion. E maka kita nangkeng nge kita di ateta bengket ku kota tua enda, nangkeng nge kita. Jadi, biasana Masmur enda iendeken kalak-kalak si atena erziarah ku rumah pertoton si lit i babo Deleng Sion enda. E maka asum ia erdalan nangkeng, je rende ia. Endekenna me ogenta enda ndai, bage. Jadi, dakam sieteh ras-ras Masmur, ia labo baca, tapi iendeken nge. Iendeken kalak enda me isi Masmur enda. E maka Masmur 127 gelarna Masmur Ziarah. Masmur man kalak si atena erziarah ntah pe ertoto ku Jerusalem. Artina Masmur enda jadi pertoton ntah pe ende-enden kalak si erdalan nangkeng ku Deleng Sion. Sipeduaken, mbue penafsir erpendapat maka ende-enden enda ikarang Daud man anakna Salomo, erkiteken temana kerna anak. Gia kedungenna muncul ka pendapat maka iakap Salomo enda nge si nulisken Masmur enda. Enda mbue perdebaten kerna si enda. Sipeteluken, ope sioge Masmur enda, perlu sieteh sada informasi, maka i bas tradisi kegeluhen kalak Jahudi, ia erpengakap maka ia kerina e me sada keluarga besar. E kin agama Jahudi e bage kin agama keluarga. Jadi ia ianggapna ia adi enggo ras kita, enggo sada keluarga ras ia. Man kalak Jahudi ndai nari, kekuatan utama bangsa enda rehna i bas keluarga. Alu bage tema-tema rumah, bage pe tema-tema keluarga, e me tema si penting i bas tradisi ras budaya kalak Jahudi. Alu bage, mababana maka rumah ntah pe gedung, kota, dahin kerinana e penting iperdiateken sebab enda ianggap mendukung kekuatan keluarga. Sipeempatken, man kalak Jahudi, erti kerja keras i bas mbangun rumah bage pe kota, ndarami erta-erta benda bas kegeluhen enda, labo ilakoken guna dirina jine, tapi guna ngerawat ras njaga keberlangsungen keluarga. Alu bage enggo tangkas kal man banta pentingna makna keluarga man kalak Jahudi. Sipelimaken, Khusus ayat 3 enda ngerana kerna penghargaan man anak-anak, sebab anak-anak e me pemere i bas Tuhan nari. Man Salomo, Tuhan berperan penting i bas mbangun rumah. Adi sioge Masmur 127 ayat 1, nina, "Adi rumah la bekas Tuhan mantekisa, sia-sia me pendahin tukang. Adi kuta la ikawali Tuhan, sia-sia me pengawal erjaga-jaga." Kuakap setiap kita menghadiri acara mengketi rumah, mekatep kal enda ibahan pandita jadi bahan khotbahna. Tapi terdahul asa si e, Salomo pe memahami maka rumah labo ibangun alu batu ras kayu saja, tapi justru alu kehadiren anak-anak. Alu bage maka ipindo kerina kita ngidah maka kehadiren anak-anak e me pasu-pasu i rumah. Alu kata si deban, man kai rumah ibangun adi labo guna keluarga? Ras man kai penjaga njagai kota adi labo ertujun guna njagai keluarga-keluarga si ngiani kota e? Alu bage keluarga e me elemen si penting ras mendasar i tengah-tengah masyarakat. Jadi, gelah ula kari siakap anak-anak enda sumber persoalenta, ula kari siakap anak-anak enda nambahi penakitta saja nca maka enggo lit, da kam mon-mon la sigejap sibelasken kang enda. Anak-anak enda pe beruan salatih saja ngukurta ninta umpamana, labo. Anak-anak e nge intina keluarga, ia nge erbahanca maka perlu lit rumah, oke. Ia me si erbahanca keluarga e memiliki makna yang baru. Alu si e sieteh maka anak-anak labo ukumen, apai ka beban, tapi justru pasu-pasu bas Tuhan nari. Anak-anak e me pasu-pasu, sejauh manusia meteh uga ngalo-ngalo anak-anak e ras ndidik ia alu mehuli. Kalak si ragu-ragu ngenen dirina jine nge, ngenca si ragu-ragu ka ngaloken anak-anak i tengah-tengah jabuna. Gia bage kekelengen Tuhan, sayangna kal arah 700 ndehara Salomo rikut 300 gundik-gundikna, jadi 1000 ndehara Salomo enda, 1 Raja-raja 11 ayat 3 sioge, sekalak ngenca anak Salomo, si tandai kita secara jelas e me gelarna Rehabeam. Lang adi 1000 kap ndehara Salomo, ma enggo pasti anakna nterem. Tapi Rehabeam ngenca si tandai, enda banci sioge 1 Raja-raja 11 ayat 43. E pe labo termasuk tokoh terkenal Rehabeam enda i bas sisi kebijaksanaan, umpamana bandingken tokoh-tokoh Alkitab si deban. Ia sekedar itulisken saja je maka ia anak Salomo, tapi labo lit sidah ketokohenna. Mbue kal kata bijak si itadingken Salomo, tapi siidah kerajaan si ibangunna, kedungenna runtuh. Perjabun-perjabunna si jadi salah sada penyebab ate nembeh Dibata. Enda banci sioge 1 Raja-raja 11 ayat 1 ras seterusna. Jadi, gia Salomo enda mewarisken bage buena man banta kata-kata bijak, kata-kata filsafat, tapi ia sendiri bas warina metua nadingken Dibata. Si pepituken, terdauhen i bas ayat 4 seh 5 ituriken maka anak-anak e desken anak panah i bas tan sekalak prajurit. Anak panah harus ibentuk secara hati-hati. Adina kita erbahan anak panah, tentu sikiskis anak panah e, sitimbang gelah ula ia meper, artina alu benang kap biasa itimbang, gelah stabil ia bicara itembakken, e maka iban me alu segala perhitungen si luar biasa gelah perkabang anak panah enda kari sempurna. Adina la pinter anak panah e, la mungkin presisi ia perkabangna, e maka la mungkin tepat sasaran adi itembakken. Bage nina igambarken pe i bas kita mpekena-kena anak dingen didiksa. Anak-anak enda pe harus nge iarahken alu tepat. Sebab anak panah la mungkin menemuken arahna sendiri. I bas piga-piga hal, anak panah e sekali ngenca itembakken, sekali ngenca iluncurken. Da kam megating kita manah bage sitembakken, nca jadi lanai bo sidah kuja anak panah ndai, enggo tah kuja bage. Lanai banci pake mulihi, asal enggo tembakken enggo lawes, e maka lanai ia mulih. Anak panah enda me gambaren prajurit si nembakkenca. Jadi anak panah enda me perpanjangen tangan arah kekuaten ras pencapaian sekalak prajurit. Adi prajurit si nembakken anak panah enda labo prajurit si terlatih, tentu anak panah enda meper-meper kuja-kuje. Banci buen ia dungna ndabuh ku ingan si la jelas. Ai adi nalo ia beluh nembak kadu, tembakina me enggo ntah ku parik, ntah ku peren-peren, ntah ku ja deba anak panah e. Tapi adi ia sekalak prajurit si terlatih, jago tembak, tentu anak panah e tepat sasaran, la sia-sia ia itembakken. Anak panah e banci jadi alat kebaiken. Sebalikna, banci ka jadi alat kejahaten. Tergantung ise prajurit si mbidiksa. Adi ipake prajurit e anak panah e munuhi kalak si bujur ntah munuhi masyarakat, ya, jahat me anak panah e erkiteken prajurit si nembakkenca ertujun jahat. Tapi adi prajurit si nembakkenca ersura-sura ia gelah anak panah e naluken musuh, tentu seh ka me tujun anak panah enda ibahan. Alu bage, anak-anak e me gambaren anak panah ndai sangat bergantung man banta orang tua si mbentuksa. Kita si mengarahkenca, kita me si membidik sasaran tertentu, kita me si membentuk, artina kita nge ngalis-ngalisisa, sitimbang-timbang gelah seimbang anak panah enda, tujunta e me gelah sempurna ras banci melesat jauh ke depan. I bas piga-piga kesempaten, anak panah e sekali bidik ngenca banci, lanai lit kesempaten pedua kaliken. E maka orang tua harus sangat hati-hati membentuk anakna. Sekali salah bentuk kita anakta, banci anak enda seumur geluhna jadi kalak si sia-sia. E maka erkiteken sekali tembak nge enda ngenca, e maka hati-hati dingen penuh perhitungenlah kita i bas menanamken nilai-nilai man anak-anakta, gelah melesat jauh ke depan ia, gelah malem pagi atena ndalani geluhna, ngataken bujur pagi ia man banta bapana si arahken ia ku arah si mejile. Si pewaluhken, i bas si enda me i bas ayat 5 ikataken, "Sangap kap kalak si tabung ingan anak panahna dem alu anak-anak panah si sempurna. Geluhna pasti dem alu pasu-pasu ras dem kemalemen ate." Jadi kekelengen Tuhan, gia Salomo nge enda si nuliskenca bahanta enda, ntah pe ia nge enda si pepulungsa kata-kata bijak enda, tapi anak Salomo sendiri sekalak ngenca siidah gelarna isuratken arah bage teremna ndeharana. Enda ngataken maka Salomo enda pe la ka bo ia terarapken i bas mpekena-kena anakna. Enda jadi pelajaran penting man banta gelah ula ka kita pe pagi bagi Salomo ka. Erkadiola kita pagi bas wari metua, ngidah anakta la jadi kai pe. Gedang ka pagi umurta ngidahsa anakta enda mara turi-turin geluhna. Penderitaan nge ngenca pagi man banta adi bage si terjadi. E maka, geber nari man banta senina-senina Mamre, sikapkenlah waktunta lako mperdiateken anakta. Melalalah kita reh ku PA Mamre jumpa ras kalak-kalak si deban Mamre-Mamreta si lit ka pengalaman-pengalamenna si enggo mehuli, anakna enggo ka sukses, gelah melala kita erlajar arah ia. Gelah alu bage, i bas wari metuanta pagi la kita erkadiola. Sidah pagi anak-anakta enda melesat jauh ke depan, seh ku sura-surana tujun si mehuli, malem kal pagi ateta mperdiatekenca i kedauhen nari. Bagenda me kekelengen Tuhan, si banci peseh kami man bandu i bas sermon PA Mamrenta, ikataken kami selamat er-PA Mamre man bandu kerina, mejuah-juah man bandu.